Moggúa maiyafuaye muhábbot goré. Toi uzu banaiyóre muhábbot gorí diri, uzu banaiyóre maiyafua íbar loiyóre hotá hoiyóre, hotá hoiyóre mani uzu anna banaiyóre no sille uzu. Maiyafua íba muhábbot zibá loi goré íba de asé maiyafua biyata. Mani eggúa beçar nekat asé. Toi maiyafua íba beça híbattú cánti no fadde, cánti no fadde, mani ec ayaci, hóhec. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tañí masalar kúlasa óiye de. Uggúa maincé uggúa maiyafua loiyóre, biyata maiyafua loiyóre love goré, muhábbot goré. Toi manúic íba uzu banai baade jomaat íbar age age maiyafua íbar loi hotá hoó. Ehón maiyafua íba zehón biya no goré, íte love goré de íba maiyafua, ajnabi maiyafua, begana maiyafua. Endilla maiyafua loi hotá hoi baade, íte nomaz fori faribó né uzu gorí baade, ítar uzu baki táki mane hótom ói zaibói goi. Toi aró hotá buzibálla sar de, biyata maiyafua íba zamaittú cánti no far. Toi etolla zetará goba toba accíl, murubbi accíl, biya óibar cót ítara aiyé kucíc goríyore zodi akdon eka yián báñgi dile, íte zibá love gorér hoór ítare biya gorí faribó né? Ar íte maiyafua íbar biya gorí faribó né? Ece issén zanibálla sar bái, añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor máze awwalan añáttun gaattún haf cúçer. Báiyor hotá fúni añáttun gaattún haf cúçer. Gaar keñc ói giyé goi, baittá hotá. Añára dhóke dhaki dekídde, maincór siyak sabak solittoró morittoró, zibá Allar torfóttun zibá nobi banaiyé, nobilla ze córiyot tin asé, nobir córiyot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze córiyot asé, e córiyot íbare bad di, e Ruáingalla buliyóre areggúa córiyot ói giyé goi, endilla dehá za. Noóile onora meérbani goríyore añár báiye diyan kilip lamaiyé. E zibá ze sual link goijjé, onora noóile buzíso. Ruáingalla córiyot areggúa ói giyé goi. Kuran hádis mana no foré Ruáingattún. Yá 350 manúic ere bútore asé dó. Ar gún bekkún háñse, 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 tel farar nise. Ei ze 8, 9 bosór, 9 bosór ói zargói. Honó mumkin, honó mustakbel nái. Córiyot bolte ere, yani, hañsa hañsa hoddá nái. العياذ بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. نستغفر الله ونتوب إليه. Uggúa manúic, uggúa maiyafua, biyata maiyafua, íba loi love goré de. Love goré hoódde, astagfirullah, muhábbot goré hoódde. لا حول ولا قوة إلا بالله. Maiyafua íba uggúa zamai loiyé, biyata. E maiyafua íba loi tui telifón goródde jaiz óibo córiyotor mazé? Hé, córiyotor mazé jaiz óibo né tui íba loi hotá hoódde? Begana maiyafua. Aró hotá fusár lodde hoódde, uzu banai baade, tar baade asé maiyafua íba loi hotá hoiyé, tar baade asé nomaz forer, ítar uzu tákibo né, nomaz sóiyi óibo né, fusár lodde bái. Tui uzu loiyóre maiyafua íba loi, begana maiyafua loi hotá hoódde, yián loi ki taalluk? Begana maiyafuar loi hotá hoilé uzu báñgi zagói néki? Uzu báñgi zagói de ki hon hon cizor dara uzu báñge, yián mustakil masala asé de no nai? Tui fecab goijjó, tar baade asé fehana goijjó, buijjó né hotá, sokto gorí gúm giyó, uzu báñge de endilla endilla nowakiz uzu asé to. Tóile begana maiyafuar loi hotá hoilé nowakiz uzur bútore néki? In sual ibá one sinta gorí só, onora. Sual onora sinta gorí só. Tóile buzá zar de añára Rohingyattu córiyot areggúa. Añárattu Kuranó mana no foré, hádisó mana no foré. Etolla baaz siyasiyin ókkole, hókumot saladde endilla siyasi ókkole ekkán hotá hoódde, hoódde fura world or mazé hoggúa koum jugrafiya añzi giyé goi, hótom ói giyé goi, guijja hára ói giyé goi. Er bútore Rohingya. Rohingya hoódde koum ibá ekkuare saf gorí de asé, jugrafiyattún añzi giyé goi fura world or, en hoódde. Asól nai, mosdor nai. Rohingyar hono mosdor nai. Kiyá óiye de? E córiyotottún lagi giyé de añárattú. Córiyot loi ore thatthai gorir, hóddormi gorir, córiyotor mazé nai de tolla. Kuran hádisttu dure giyé de tolla. Allah ere añárar uore in ebtela diye de musibot. Maiyafua ibá ar zagar mazé biya diye. Ibá akdon ekán mazé asé. Tui maiyafua ibár loi hotá hoódde. Ebbe akdon ekán no ók goi. Tar bade begana maiyafuar loi hotá hoón, love gorón, muhábbot gorón, jaiz niki córiyotor mazé? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisha." Maiyafua ibár loi muhábbot gorór, hotá hoór, ibáre video call diyóre soór, in bekkún dawaiye zenar bútore. Allaye hoódde ki, "Wala taqrabuz zina." Dawaiye zena, zin asé, zin zin asé. Ikkáttun hañsé uddá no zai. Zodde ze dawaiye zenar mazé murtakeb óibo hañsé uddá no zai, tohón Allaye. Innahu kana fahisha. Cíz yíane tuáñre kiyót foóñsai di félaibo? Zenat foóñsai di félaibo. Burait foóñsai di félaibo. Allar order no ni? Tui hon muhábbot goródde ar zagat de asé, biya diyé de maiyafua, biya de maiyafua ókkol loi. Tottún aró beadob, bemoruwot, begairot, becorom ar asé? Córiyot moto no solor tui, Kuran, musolmanor dabi goríyore. Toi aró hoódde, e maiyafua ibá bóle zamaittú bóle ki gorí no faredde, cúk no fadde, cánti no fadde, ó mare mare, cánti no fadde. Maiyafua ibá, beadob maiyafua, bemurot maiyafua, begairot maiyafua. Zamaittú bóle cánti no fadde, murubbi ókkole e maiyafua ibáre utattún alok gorí baade, e muhábbot gorédde ite de asé biya gorí faribó né? Ken lage? Sual hondilla, ekkán tor ekkán kothin. Bouwe, maiyafuaye zamaittú cánti no faile hospital asé, daktarhána asé. Ói feélon ite ki? Ite ziyán maiyafua miya bibir dormiyanor mazé ekkán háhec fura asé. Yían ki morotfuattú no fadde né, cúk no fadde óine naki no, yían olla daktarhána asé. Ar noóite gile komzur óile elaj asé. Uitte telifon gorédde, óit fare, cúndor cúndor óit fare, ite, itattú thiañ asé de óit fare, cúndor gorí bel diye de óit fare, uitte telifon gorédde, tolla cánti no fadde. Manúic ebbar akole bedila gorí giyé né. Tui ibár loi telifon gorédde, tolla oda hottú suzuk subida faiyé de, tolla bóle zamaittú cánti no fadde. Endilla uggwá sual asé niki? Hé? La hawla wala quwwata illa billah. Tuáñra córiyotottún, Kuran hadisottún kuso mail dure giyé goi. Etolla Allar azab, ín Allar ebtela. Etolla agor zamaittún talak lon sára, e zibáye muhábbot gorér hoór, ítalla haram, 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 haram. Biya goron. Ar keéngori hoiyum? Agor zamaittún talak lowa foribó de córi bafe. Kazir dorbarot bisar diya foribó, otóba Islami bordor mazé. Eçe biya cádi goijjíl de, eçe goba toba hodún accíl de, mizzi tizzi hodún, ei mizzi tizzi dara dase akdó báñgi ore biya goribo hoddé no faribo. Unore bekkún mizzi. Eçe accíl de un. Boiddo ókkol. Kazir dorbaror mazé, Islami decor mazé kazir dorbaror mazé bisar diya foribó yián. Maiyafua zodi feélon cúk no fadde óile, kadiye lela gorí, ó itattú komzur, ítalla elaj asé. Bála bála elaj ókkol asé. Ar zodi se ite hízra, en zodi hoódde óile, daktor zodi hoódde óile, e surotor mazé kadi ítarare fosol gorí dibo, fosol gorí di iddot guzari baade ze honó morotfua asé maiyafua biya gorí faribo, honó haraj nai. Kintu ó gumra ókkol zetará sakki makki accíl hoddé, ítarar maarfote akdana ken báñgiyóre biya goríbolla saádde, iín deki mukamarat, hila, iín deki córiyot loiyóre thatta, iín estehza. Kuran hádis loiyóre. Acá gorí buzí faijjó, añí ekkán sokto gorí hoiyí de kiyólla, iín añárar koumor bútore endilla wahiyat hurafat ókkol fori giyé gotólla. Iín ar kontrol goríbolla bóli añáttu hotá iín gorí hoó foijjé de, malic maf gorí diyo, meherbani gorí, Allar waste, jumla samiin hazarat. Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore Kuran hádis mote amol goríbolla toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.